Dyma fyfyrdod ar gyfer Sul Mehefin y 5, y myfyrdod a fethodd oherwydd rhesymau technegol tro diwetha. Gair o ras i ddechrau. Diolch o Dduw am ddiwrnod newydd arall. Cyfle newydd arall i ddangos ein gwerthfawrogiad i ti. Oed i ni fod yn gynrychiolwyr teilwng i ti, gan ddechrau yn y myfyrdod yma. Amen. Wel, dwi'n troi at ail lyfr Samuel i'r 4 bennod ar 15 am rai adnodau. Roedd milwyr Israel oedd wedi cefnogi Absalom, i gyd wedi dianc am adre. Roedd yna lot fawr o drafod a dadlau drwy lwythau Israel i gyd. Roedd pobl yn dweud, y brenin waith ein hachub ni o afel ein gelynion, a chybodd ni o afel y Philistiaid, ond mae wedi ffoi o'r wlad o achos Absalom. A nawr mae Absalom, gafodd ei wneud yn frenin arno ni, wedi cael ei ladd yn y frwydr. Pam yr oedi? Ddylen ni ddim gofyn i Dafydd ddod yn ôl? Dyma'r brenin Dafydd yn anfon neges at Sadoc ac Abiathar, yr offeiriaid. Gofynnwch i arweinwyr Jwda, pam ddylech chi fod rai olaf i ofyn i mi ddod yn ôl? Dwi wedi clywed fod Israel i gyd yn barod. Dyn ni'n perthyn i'n gilydd. Dyn ni'r un cig a gwaed. Pam ddylech chi fod rai olaf i ofyn i mi ddod yn ôl? Hefyd rhowch y neges yma i Amasa. Ti'n perthyn yn agos i mi. Dwi'n addo i ti o flaen Duw. Mae ti fydd pennaeth y fyddin yn lle Joab o hyn ymlaen. Felly, llwyddodd i ennill cefnogaeth pobl Jwda i gyd. Roedden nhw'n hollol unfrydol, a dyma nhw'n anfon neges at y brenin. Tyrd yn ôl, ti a dy ddynion i gyd. A dwi'n cymryd testyn i'n myfyrdod o ail lyfr Samuel o'r bennod yna, ac yn troi at yr hen gyfeithiad eto. Paham rydych heb sôn am gyrchu'r brenin drachefn. Paham rydych heb sôn am gyrchu'r brenin drachefn. Hanes trist iawn yw'r hanes sydd yn yr rhan hon o'r Beibl. Hanes am fab yn troi yn erbyn i dad. Hanes am y brenin cyfiawn yn cael ei wthio oddi ar yr orsedd gan ei blentyn ei hun. Dafydd oedd y brenin ac Absalom oedd y mab. Yn pennod 13, sonir am Absalom yn cynllunio ac yn lladd ei frawd, ac wedi hynny yn ffoi am ei einioes. Ond darllenwn fod Dafydd yn anfon amdano nôl i Jerusalem ac ymaddau iddo. A'r brenin a gusanodd Absalom. Ond ar unwaith, cawn Absalom trwy ddichell a chelwydd yn ymroi i ennill y bobl oddi wrth ei dad a twef. Byddai Dafydd yn arfer derbyn y bobl a'i cynghori, ond Absalom a gofodau yn fore ac a safai gerllaw y porth. Cyfarchai'r gwir a gofynnau am ei problemau ac yna dywedai nad oedd neb a wrandawai arnynt mwyach cyn ychwanegu. Os na am gosodi di yn farnwr yn y wlad fel y dylai ata fi bob gŵr yn y wlad, mae fi awn awn gyfiawndir iddo. Felly Absalom a ladratodd galon holl wir Israel. Dyna chi beth i gwyddodd na chi ddweud mewn ffordd farddonol yn dyfe, felly Absalom a ladratodd galon holl wir Israel. Llwyddodd y cynllun, ac wedi iddo gasglu digon o gefnogaeth, cychwynnodd gyda byddin yn erbyn Jerusalem. Ond yn hytrach na gosod pobl y ddinas mewn perygl, dyma Dafydd yn ffoi oddi yno. For bynnag yr edrychwn ar y stori hon, un drist iawn yw i. Y tad trigarog maddeigar wedi ei wthio ar naill ochr, gan ei blentyn ei hunan. Y brenin wedi ei wthio ar naill ochr, a gŵr celwyddog ar yr orsedd. Ie, gŵr celwyddog. O ble gyd mewn amser byr, mae Absalom yn torri ei addewid i'r bobl. Bian yr aeth o wlad i anrefn a'r bobl i ddyswch, ac yna gododd cri ein testyn o am gael y brenin yn ôl. Nid fel hyn yr oedd pan oedd Dafydd yn teyrnasu yma. Hen stori meddech chi. O'r Hen Testament. Ie, eitha gwir. Ond o'n i welir yr hen stori yn cael ei ailadrodd heddiw. Yr rheswm am yr anrefn a'r dryswch
ac ewn ni ein hunain ynddo, i fod y brenin wedi ei symud o'r ffordd. Dynion wedi mynd i gredu fod yr ateb gan bawb a phopeth, ond gan Iesu Grist. Un o glyfydau ein cenhedlaeth ni yw ein bod wedi meddwi ar y fawrdra. Rydym wedi gwirioni'n llwyr ar bethau mawr, gan synio nad os nad yw rhywbeth yn fawr nad yw lawer o werth. Ysgolion mawr, ystadau mawr o dai, ysbyty fawr. A mae'r afiechyd hwn wedi dod mewn i'n capeli. Mi fyddai'n cael y cwestiwn yn aml, oes gyda chi eglwys fawr? Y byd a'r betws wedi gwirioni ar y mawr. Mae dyn wedi cymysgu cymaint ar bethau, fel bod mawrdra wedi mynd yn gyfystyr a mawredd, yn meddwl fod bigness yr un peth a greatness. Dyna'r trend a welir. Ond mae o leiaf un enghraifft sy'n mynd yn hollol groes i drend yn dyddiau ni, a dwi wedi cyfeirio at hyn droion yn ddiweddar hefyd. Un bach yw Crist yng ngolwg dynion heddiw. Crist mawr yw Crist y Testament Newydd, ond Crist bach yw'n Crist ni. Yn ôl y Testament Newydd, dyma un sydd ag iddo enw goruwch pob enw. Heddiw, nid yw Crist ond rhyw fodfen y ddwy yn uwch na ni. Patrwm i ni ydyw. Esiampl i ni ei efelychu yw. Un ychydig yn well, ychydig yn fwy na ni. Nid hwn yw Crist y Testament Newydd. Yno mae iddo enw goruwch pob enw, ac ynddo ef mae ein digonedd ni. Fe gododd y gri am ddod ar Brenin Dafydd adre nôl, oherwydd fod y bobl yn siŵr o un peth, fod y brenin yn addas ar gyfer ei hangen. Hynny yw, roedd e'n ddigon mawr. A fy mraen ti yw cael cyhoeddi fod Iesu Grist yn ddigon ar gyfer holl ofynion ein dyddiau'n unne. Os am ennill Cymru i Grist, os am ennill y byd i Grist, rhaid i ni ddarganfod Crist mawr y Testament Newydd. Teilwng yw yr oen a laddwyd, i dderbyn gallu a chyfoeth a doethineb, a chadernid ac anrhydedd a gogoniant a bendith. Dyna Grist y Testament Newydd. Dyna Grist yr eglwys fore. Dyma'n brenin sydd rhaid ei orseddu drachefn. Beth am Titus Lewis yn canu am ei frenin, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meddu angau hun, hynod fawr yw yn awr, brenin nef a deiar lawr. Mae'n Crist ni yn rhy fach o lawer. Dwi'n gwybod na dyna'r tro cyntaf i mi ddatgan hynny, eleni, ond mae'n wir. Rydym wedi ei dynnu lawr i'n lefel ni bron, a'i alw'n bopeth, ond arglwydd. Yn yr Indian, ceir delw o'r Crist yn edrych ar y bobl. Derbynir fel un arall o blith y llawer ddaeth i ddatguddio Duw. Mae crefyddau eraill heddiw yn ei alw'n arweinydd yn broffwyd. Ond pwy meddech chi ydw i fi? Mae Crist yn fwy na dyn da, yn fwy na gathro mawr, yn fwy na garloeswr ar oesau. Duw yn y cnawd ydyw. Nid adlais o gariad Duw, ond y cariad ei hun. Emmanuel Duw, Duw gyda ni. Nid un yn teilyngu'n parch a'n hedmygedd, mo honno ond un sy'n teilyngu'n haddoliad. Yr unig un sy'n frenin teilwng o'r orsedd. Mi ddarllenais ddyfyniad diddorol dan y teitl A Cure for Inflation. Ych chi addas sy'n dyddiau ni, ynddo fe? A Cure for Inflation. Gan y Catholic Christopher Derrick a gyhoeddwyd yn y Times rai blynyddoedd yn ôl. Nobody goes to the ironmonger for a loaf of bread, but many of us, troubled by inflation, turn for an answer to politicians. The real answer, however, is not likely to lie in new government laws or policies. At heart, it is a religious and moral problem. The answer to inflation is to be sought in the kind of shop kept by priests and preachers and prophets. If they cannot help us,
with leadership and moral exhortation, rhybydd moesol. We are all in a bad way indeed. Pa ham rydych heb gyrchu'r brenin? Mwyn Cymru, mwyn cenhadaeth y byd, dewch ar brenin adre nôl. Oedd un o'r bobl hynna'n bwysig yma sy'n ymddangos ar question time yn rheolaidd yn sôn am grefydd ac meddai, I have nothing against Christians practicing their faith, so long as they confine it to their churches and chapels. Ond trychineb y peth yw ein bod yn cydymffurfio ac yn nifuddhau i syniadau rhai fel y gŵr hwnnw. Mor siai yr ydym i sôn am Iesu Grist tu allan i'r capel. Ond mae'r byd yn uchel iawn i glodydd i'r diwiau modern. Pan o'n i'n tyfu fyny, roeddwn ni'n cefnogi tîm pêl-droed Man United, dal i wneud. A'r gelynion mawr oedd Lerpwl. Mae gen i gof o Lerpwl dan reolaeth Bill Shankly oedd yn reolwr arbennig, yn ennill cwpan yr FA pan oedd honno'n bwysicach nag yw i nawr. A ffyddloniaid y cop yn bloeddio, Shankly is the Messiah. Ond yr yfeddod yw, pe bawn ni'n cyhoeddi'n uchel Crist yw'r Messiah, y tu allan i furia'r capel, cael clywed ar unwaith fod rhywbeth yn bod arnau, a mi ddwedent bod religious mania arnau. Nid gan y byd yn unig, cofiwch, ond gan rai sy'n mynychu'r capel. Hynny yw gan bobl y mae ei Crist mor fychan, fel na o ddefant ond sibrwd ei enw. Maent yn ddifater ynglyn â lledaenu'r Efengil am ei bod yn ddifater ynglyn â Iesu Grist. Mae yna hen gerdd a droddwyd ganodd o weithio o Bill Pide. Geiriau Woodbine Willie, na chi enw da, fe? Geiriau Woodbine Willie, geiriau Saesneg, ond geiriau pwerus iawn gyda'i neges yn gwbl gyfoes. When Jesus came to Golgotha, they hanged him on a tree and drove great nails through hands and feet and made a Calvary. They crowned him with a crown of thorns, red were his wounds and deep. For those were hard and cruel days, and human flesh was cheap. When Jesus came to Birmingham, they simply passed him by. They never hurt a hair of him, they only let him die. For men had grown more tender, and they would not give him pain. They simply just passed down the street and left him in the rain. Still Jesus cried, forgive them, they know not what they do. And still it rained the winter rain that drenched him through and through. The crowds went home and left the street without a soul to see, and Jesus crouched against a wall and cried for Calvary. Ond nid yw dyn yn cywilyddio wrth sylwi ar ergyd y penillion hyn. Ond di ni ddim yn ddifater ynglyn â'r Iesu, di ni ddim yn ei anwybyddu fel na. Tybed. Sawl un ohonom all ddweud yn onest, a'i law ar ei galon eiriau'r Testament Newydd, nid oes arnaf gywilydd o Efengil Iesu Grist. A yw'n Crist ni yn ddigon mawr? Nid arweinydd, nid esiamploedd Iesu Grist i'r cenhadwr mawr Paul. Pan yngharchar yr Rifeinwyr oedd e'n gwybod am y gwawdwyr a'r erludwyr. Ond yn y fan honno, clywch i eiriau, Paul, carcharor pwy? Cesar, mae'n siŵr, carcharor y Rifeinwyr? Na. Paul, carcharor Iesu Grist. Nid yn nwylo Rhifai na Cesar yr oedd allweddau'r carcher i Paul, ond yn nwylo Iesu Grist. Pan dynor rhywun sylw at y dyluriau a'r creithiau a'r iarddynau a'i gorff, a dweud mae cadwyni Rhifain ac mae anifeiliaid gwyllt Ephesus wnaeth y dyluriau a'r creithiau hynny, nag siŵr meddai Paul. Rydych chi'n camsynio. Dwy'n yr wyf yn fy nghorff nodau yr arglwydd Iesu. Dweud am Iesu Grist mae'r creithiau. A yw'n deg i ni ofyn, ond nid rhy fach o'r creithiau hyn sydd arno ni heddiw. Chi'n cofio'r Philistiaid yn cipio arch y cyfamod a chyhoeddi heddiw yma dawodd y gogoniant ag Israel. Ond ni bu'n hir yn Philistia. Anfon asant i'n ôl i Israel, i le o'r enw Ciriath Jeraim. Ni ddeithwyd â hi i Jerusalem, na gadawyd Duw
rhywle ar y ffin, chos dyna lle oedd y fan honno. Ei crefyddolder ac mynnu chymweliadau ar deml, amlder ei haberthu, eto, gadawyd Duw, rhywle ar yr ymylon. Gwyliwn, rhag i ni ailadrodd hanes. Gwthiwyd Iesu o'r orsedd a gorseddwyd rhyw Absalom yn ei le, gan ddisgwyl pethau gwych i ddyfod, ond bellach gwelwn yr anrefn a'r dryswch. Mwyn Cymru, mwyn y Cymru, o dewch ar y brenin yn ôl i'w orsedd. Pwy sy'n dwyn y brenin adref, pwy sy'n caru gweld ei wedd, pwy sy'n parchu deddfa'r goron ac yn dilyn llwybrau hedd. Hwn fydd mawr dros y llawr, dewch i'w hebrwng ef, y nawr. Mwyn ei enw. Amen. Orffennwn ni gyda gair o weddi. Ata ti o arglwydd ein Duw a'n tad, yr agos sawn yn awr mewn gweddi. O Duw ein tad, clywsam pan oeddem yn ifanc iawn yr adnod Duw cariad Duw. Pryn y buasem wedi cymryd unrhyw sylw ohoni, ond i bai am gariad, yr rhai ei dysgodd i ni. Diolchwn i ti amdanynt, ac am i ni gael cipolwg ar dy gariad trwyddynt hwy. Wrth i ni dyfu, deithom i ddeall ystyr cariad, a'i fod yn golygu gofal a gofalu. A'n unau'n diolch i ti o Dduw am ein breintiau am bendithion. Dim nhw'n gofio'r sawl sydd yn byw mewn arswyd ac ofn yn y byd. Y sawl sy'n byw mewn chwerwd ar a chasineb, ac wedi hamddifadu o gariad a charedigrwydd yn ei bywyd. Cliw ein cryd irion dad dros y trieiniaid hyn i gyd. Cynwrthia ni o dad i garu'r rhai sy'n ymwneud â ni ac i ofalu amdanynt. Ein hanwyliaid. O cynorthwya ni i'w caru trwy ofalu'n fwy tyner amdanynt. Ein cymdogion. Cynorthwya ni i'w caru hwy fel ni yn hunain. Ein cyd-grisnogion o sawl enwad a thraddodiad. Cofiwn eiriau ein harglwydd, cerwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Ein gelynion. Cerwch eich gelynion. Gweddiwch dros yr rhai sy'n eich yrlyd. Hyn o ofynnwn, yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen.